Jassie, ou. Die koffie zit hier in mijn maag. Niet zeker. Niet voor mij. Niet voor mij. Niet voor mij zijn. Wat jy vir hom gestuur? Wacht. Hy sal vir jou die naam nou weet. Ik dacht mijn Gmail weggelezen, want ik ben op mijn Steam van kijk. Ik raar mijn Gmail met het erin. Bastian, definieer oordentlik. Kwaliteit, nou, als je net kwaliteit in Board Game Show, ja, dan is het één. Okay, ek het een wat ek kan stuur. Ik zweer. Jy is gesluit, ek gaan luister. Ik vind mooi polished, maar no. Is jij desperaat voor die kaarten in mijn inventory? Ja, geef my jou kaarte. Ag, hier is 10 keer erger. Maar hierdie is baie meer erger dan Trials, wat meer Night Vision. Ja, je krijgt niet echt geld al terug in. Ja, come on. Maar nee. Nee. Oké, nou voel ik in het slagen. Ik moet je samen compenseren. Wat kan ik vinden zo? Ag nee. Kan ek ten minste 'n kaart request? Nee, ik heb de game. Jy gaan Ek sal nie eens sê vir 'n game nie. Ik heb gezegd, oordentelijk game, maar ik verkies een fanboy polish maar no bro. Ek het letterlik eens vir jou gehoor. Blijf een drie praten, hè. Wat gebeur? Ek was Hij was gejumpscare. En die fanboy banger toe is om de los spelen. Ik heb eerst een beetje gecompenseerd voor Green Hell. Waar gaan jy eendag Green Hell as jy speel? Daarvan, hè. Ik heb je gezegd, je wordt je fan. Ik heb geen bol. Nee, van jy moet jou settings verander, bro. En hij heeft wat. Nee, van. Ek wil Ik wil afgaan. Dat was een fucking weird elevator. Hey, je fucking edge hier, man. Nee, die deur is gesluit. Ek was hier binne. Of van hier naar achteren. Hy is gesluit. Ah. Nee, van check die exit en dan sit jy nou in vision aan. Daar's 'n deur in jou langs op. Die Nie deur. donker te. Daar's hom. Ja. Hy luister niks saam te kom door deur. Wow. Ja, je fucking. Ek was onbewus. Okay. Je moet para. Ja, jy sien so goed. Wat daai? Je moet pas op een coil, man. Van hij is wortels hier. Dit sê in die papier dat gooseberry van cashews ook. Laat iets gepraat van hormontherapie. Ze heeft mijn ras. Geen kaas, pinboys hier binnen. What? Huh? Nee, van kry ek kort. Geen persoon kan zo dol wees hier. Van. En hy doen niks nie. Ja. Wat? Verwacht iets. Worm. Was die hormontherapie papier? Fucking tweakers, swirls. Dus wat meer. Ons mis al die pil neven. Dat is al wat ik zeg. Oh nee, Outlast 1. Ou. Ik weet daar, maar ik bedoel vandaag. En hoeveel gaat hierop? En jou karakter sien alles. Ja, is fijn hè. Nee, van gaan ek sien nie kom hier. En als je
Nou, ik ga niet tweaken. Wat moet ik doen? Zie je net extra dingen, hij is springen. Die raagtoren van een game, shitty render distance. Nee, dat was geschreven op die nierfilm even. Ja, ik dus dan mijn zaakje doen. Shit, zie me de blood. This was the concoction, the Powerpuff Girl. Ik kan niet dokter snel onthouden die zaak. Oh shit. Wat dat gebeurt, wat ik doen? Spooky. Maar dat is een comically large lever waar dan geplaatst was. Denk eruit te gaan. Oh. Is dat geen woord meer geleden? Hoe dom is hulle? Draai op weg. Is dat daar? Het jy nie geweet nie, jou karakter kan velkleur verander wanneer jy bang raak. Maar je is kleurblond, ik kan niet de kleren wit nog zien. Exactly. Dis nie eens wat ek Oh nee, ou, dit is hoe dit werk. Het is dobbig gezien. Oh, is iemand bang? Je ziet een bang terug te voor. Jelkov laat ons hem terug te voor. Ek weet nie wat se taal ons is nie, maar dis nie my taal nie. Okay. Jy sien in my kop hier. Oh. Wow. Jy fout nie, ek doen. Oh, fuck. Check battery. Ja, ek sien. Nathan, je batterij zit mooi. Even neemt je batterij van en oeh, je 4 batterijen weer. Ik heb nog community prescriptions gekregen voor jou, wie weet, goggles. Nee. My goggles? Ja, hè. Dat moest wire in je kop. Je weet je nog een sim voor die baddie van de dokter? Oei, sy is die enigste. Is die laatste reden dat ik ook Jericho of jou zo kidnap? Hoekom wil ek teruggaan? Sebastian Summarize het vir my, wat sê die file? Hulle praat oor die estrogen wat hulle in mans het. Dis hoekom hulle allemaal so violent word, maar hulle is nou feminine genoeg vir die public om geconsidered te wees as 'n vrou. Jy weet ek Even was... nou- Nee, ek moet het voldoen. Hulle sit estrogen in my boonstuk. Hoekom denk jy drink al die skewe ouens wat monster? Daar is estrogen in my helbenoot. Wag, ek drink wit monster jou bliksem. Nee, ek het lekker een skapje oor op oor. Oh no. Communicate large needle in my Sorry, gullet. my son. I didn't want to have to do this to you, Hoekom wys jy my? but you can't leave. Ja, hoekom prijs hy die held asof hy trots There is? is so much yet for you to witness. Will you see it? Can Ja, you? ek sien die game. Our Lord, Maar, the nee, van jou sleeproom lijkt nogal nice, hè? Wat cosmetics het jy gekregen? Oh, dat ek wil nie. Ah, ek sê die estrogen en hulle korte lucht. Hoe kom jy estrogen ding vandaan? En jou wit monster. Vraag hom. Wel, Nathan, doe jezelf vergun sinds dus check elke kamer. En dan so kom jy weg mooi van estrogen kan het. Onthou nou van jy wil jou testosteron hoog hou, moet jy wat aan jou lookie. like you've seen a ghost. Want to see a magic trick? Good. Abracadabra!